mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi pơthâo, tơlơi pơdah đĭ. Pơthâo brơi kơ ƀôn sang ta thâo klă, kơ ta pô. Ta mơnuih lŏn ala hơdip kơ anŭn sui lĕ ayŏng adơi met wa. Tơlơi lĕ anai čang ƀôn sang thâo răng thâo weh. Thâo weh anŭn yua kơ Yuan, Yuan dŏ anŭn ñu pĕ ñu pal ta. Ñu năm plư ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ gơ̆m dah đĭ. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kơ mơ̆ ƀing met, ƀing wa, akhan anŏ, anŏ čŭ mrĕ lĕ. Anai năm čôt kơ čŭ mrĕ kơ anŭn jang dih ƀơ̆ng sah tơki, ƀơ̆ng sah tơki, či ngă tơ ong. Ơ nao dih tơ anŭn tơ mơ̆, jing ƀu thâo hmư̆ ta, ƀu ĕp, ƀu tơña, ƀu pơñen ta, ƀu klă ta. Nao anŭn ƀơ̆ng ƀu mơčrôh yơh, tơ ayŏng adơi kơ. Anai mơsĕ mơ̆ ta. Tơlơi anŭn anai lĕ. Tơlơi anŭn mơ̆n thơ lĕ. Tơlơi đưm, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Kơ Yuan trŭn ta mơ̆ lĕ đa ƀing đaŏ kơ. Ta đaŏ Ơi Adai. Ƀu tơ anai dơ̆ng tơña. Yuan lĕ đaŏ dơ̆ng mơ̆, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ đaŏ tơ anŭn Abih bang lĕ đing anŭn hơnai lĕ. Ƀing đaŏ đing anŭn tơ yơh lĕ. Hil kơ đaŏ đing anai kơ. Čôt čô đing anai kơ đing dih. Anŭn ƀing đing dih kơ jing yơh tui yơh mơi kơ anai mơ̆ kơ huĭ anŭn mơ̆ kơ pơčeng kơdơ̆ng wĭt, pơčong wĭt ôh, kơdơ̆ng wĭt ôh, pơblah wĭt ôh, tơlơi pơhiăp, tơlơi ƀing ih ngă. Jing mơ̆ kơ đuaĭ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơthơr mơ̆ kơ mơdah đĭ. Anai yơh ƀu hmâo soh kơ tơlơi čŭ mrĕ ôh. Ñu mă tơlơi đaŏ anai mơ̆. Ñu ngă ƀu tơdang ta tơm. Ih ƀuh yơh. Pô tơlơi đaŏ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih anŭn mơ̆ng ñu anŭn lĕ tơlơi plư ñu anŭn. Anai tơlơi jing ayŏng adơi ƀing met wa kơ đa kơ thâo hluh, đa kơ thâo mĭn, kơ đuaĭ yơh. Đuaĭ anai ngă. Ƀu djơ̆ lĕ đuaĭ kơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta ôh. Ƀu djơ̆ lĕ đuaĭ lui lŏn ala, lŏn hmai djuh ta ôh. Đuaĭ yua kơ Yuan dŏ ƀơi anŭn čut čao. Yuan jing yang sat ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh anŭn mơ̆ kơ čang kơdơ̆ng ayŏng adơi ta ôh. Tơdah lĕ mơi ƀu čang khăp ôh kơ lŏn ala, ƀu khăp ôh kơ ƀôn sang, ƀu khăp ôh kơ ayŏng adơi, mơi ƀu thâo đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh anai mơ̆ kơ lĕ čang brơi ih thâo, abih bang ƀing ta. Ƀing đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ. Tơdah đaŏ anai, đaŏ anŭn tŭ, brơi kơ ih sem pơmĭn wĭt. Tơlơi anŭn lĕ mơ̆ kơ thâo ayŏng adơi ƀôn sang, met wa. Mơ̆ kơ thâo yom mơ̆ kơ đuaĭ čan mơ̆ kơ čang hơdip čan mơi. Ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang, đa lu mơnuih pơmĭn. Đuaĭ čan mơi hơdip tlaih mơak mơñai yơh anŭn ƀing ayŏng adơi ƀôn sang pơmĭn. Mơ̆ mơdrŏng sah anai dih yơh anŭn pơmĭn. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ đa ƀing ayŏng adơi met wa kơ đa mơta mơkŏn ta pơthâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tui yơh mơi kơ anai mơdah anai rĭm hrơi, mơthưr anai rĭm hrơi yơh. Huĭ kơ ƀôn sang lĕ tơlơi plư, huĭ kơ ƀôn sang đuaĭ tui Yuan. Ta mơnuih pô lŏn ala tơ anŭn, ta thâo krăl kơ ta pô yơh, ta mơnuih pô lŏn ala tơ anŭn ta đaŏ Ơi Adai, ta thâo tơlơi đaŏ Ơi Adai, hrŏm jing ƀing ta dŏ tơ anŭn lĕ mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan mơ̆ng Hà Nội dih trŭn nao phă prai ta. Trŭn nao djai ta. Ih ƀuh yơh, anai trŭn nao anŭn. Jing Yuan ñu ƀu ngă tơ ayŏng adơi ƀôn sang, ñu hrăp laih mơ̆ng ƀai mlam dih. Kâo ƀu thâo ka ƀu hmâo kâo ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ kâo hmư̆. Kâo hmư̆ ayŏng adơi đa met wa ƀing anŏ ƀing met wa ƀing ñu thâo brui, thâo ruă ruai đa kơ dŏ hơdip, tơlơi blah ngă tlaih đưm đă ră hlâo dih. Anai ƀing anai kơ tha abih anai kơ djai yơh đa. Anai kơ brui kơ Yuan djai tăm ai yơh. Pơdjai ta ƀu hmâo tơlơi soh pơdjai mơ̆n, hmâo tơlơi soh pơdjai mơ̆n. Ƀu hmâo blah ngă hăng arăng hăng pô anai pô dih pơdjai mơ̆n. Ñu dŏ lŏn ala ta tơ hĭ anai ngă lĕ, ñu ƀu čang pơdjai ta. Ñu ngă kơ jrao gun ñu, ñu pơdjai ta tơlơi gơm. Laih anŭn ñu mă met wa ta yơh, mčot mčao čang kơ ta ngă dơ̆ng ta. Ih ƀuh yơh. Anai, khăn čŭ mơnĕ anai, ta brơi ih kơsem, ih pơmĭn. Brơi kơ ƀing ih ĕp anŭn. Tơlơi hơdră Yuan ngă mčot mčao dơ̆ng ta, brơi hil dơ̆ng ta, ngă dơ̆ng ta. Ñu brơi pơđar anai, kơ đar anŭn kah, ñu brơi ta pơngă dơ̆ng ta. Ih ƀuh ih tơ ƀôn sang, ih kơsem pơmĭn hŏ. Brơi kơ ƀing ih ƀuh klă hŏ. Ih ƀuh ñu. Yua anŭn ƀu phim ăt msĕ mơ̆n, ih ƀuh dŏng phim kra. Ngă kra ya dơ̆ng hrup mơ̆n, anai klom tŏ tơlơi đaŏ ăt msĕ mơ̆n, ngă mục sư soh ñu tao anai tơnăn, ih ƀuh yơh. Hăl ƀâo, hăl ƀiăn, hăl tuh mơtam yơh. Tuh anai, čơđai mrâo mrâo anai mơ̆n. Ƀu thâo tơlơi đaŏ mơnơ̆ng hơget ôh, samơ̆ thâo mơsăm đŏk anŭn yơh. Mă tơlơi juăt anŭn, Ơi Adai anŭn mơtam yơh. Ngă wĭt dơ̆ng ta. Pơmčah wĭt dơ̆ng ta. Ih ƀuh anai, pơhil, pơkĕ, pơnač, pơlun, pơmkah. Ƀuh rơngot yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ gơ̆ thâo pơmkah anŭn. Mơ̆ ƀu thâo anai hă, ƀing YouTube anai ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi krăp hrơi mông, brơi rŏng ala thâo krao, thâo klă, thâo ƀuh. Pơ anai mơ̆ gơ̆ thâo đĭ. Anai đa ayŏng adơi met wa lĕ, anai mơ̆ đa lĕ mă, đa ngă mă. Mơ̆ gơ̆ ƀuh Yuan kơčăm krư̆ mơ̆ gơ̆. Đa lu ayŏng adơi lĕ đa dŏ čang kăm drŏng. Đa dŏ lĕ anai, dŏ čar adih čar anai. Kăn drŏng lơi. Dŏ wĭt pơ lŏn ala ta pô mơ̆n drŏng. Pô ih thâo lĕ kơ lŏn ala ta mơ̆n drŏng, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih thâo lĕ kơ pô lŏn ala ta pơ anŭn laih yơh, ih ƀuh laih kơ lĕ. Anŭn lĕ yua ih dŏ, Arăng tơjuă ih, čăm ƀing ih, arăng krư̆ ih. Anŭn ih đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng ƀu brơi tơlơi rơngiă tơlơi đaŏ ih pô. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ đuaĭ, mơ̆ kơ mơthơr, mơ̆ kơ mơtiah ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lĕ ayŏng adơi ta đa arăng đuaĭ hrơi ƀu mơi anai đa đuaĭ hrơi arăng ƀuh đuaĭ ƀĭt ƀĭt yơh, pơđăm čê ôh ta, đa đuaĭ hrơi čang dŏ mŏ đa. Đa đuaĭ hrơi pơđăm čê ôh. Lĕ kơnăp đa. Ih thâo tơlơi đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng đuaĭ hrơi anai trại tị nạn arăng lĕ đa. Đa lĕ anai đuaĭ ƀĭt ƀu hmâo bruă mă ôh. Đuaĭ ƀĭt kăn hmâo prăk lơi, kăn drŏng lơi. Ih ƀuh arăng đuaĭ trại tị nạn, arăng lĕ tŭ tơlơi kơnăp ñai. Anai dŏ anai, ih hmâo sai hua, hmâo djam, ih ƀơ̆ng. Hmâo ƀu djơ̆ hmâo hrơi mă bruă ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu trại tị nạn ayŏng adơi ƀôn sang. Pô đa lĕ đuaĭ hrơi anai anai ngă, ƀu thâo krăl ta pô lĕ anai ơ jing. Đuaĭ hrơi anai ĕp ayŏng adơi, krê ayŏng adơi. Krăl ayŏng adơi mơ̆ kơ thâo hlâo yơh, mơ̆ ƀuh hlâo yơh, samơ̆ mơ̆ kơ khăp mơ̆, mơ̆ kơ dŏ tŏm hĭ. Dŏ tŏm anai ngă, tui yơh dŏ tŏm klă tŏm kơ yơh, dua čô anŭn. Kơ dŏ thâo yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Rĕ sai, huă hĭ hlâo. Mơnăm ê, mơnăm hĭ hlâo. Leh hling ê, ñu mơnăm hĭ hlâo, leh hling kơ dơi. Kơ klĕ ñu ƀơ̆ng, mơ̆ng ƀăng, ƀăng anŏ, sang anŏ, sang ê anŭn. Ñu ƀuh yơh. Ñu ngă ƀĕ mơ̆t čang djai kơ, čang prai kơ, kơ thâo hlâo, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn yơh. Jing anai ngă lĕ. Anai tơlơi mơ̆ kơ lĕ ngă sô Yuan, đuaĭ tui mơ̆ ngă. Ƀă tlaih ôh hrup kơ Yuđa đưm hlâo dih. Yang Yêsu kơ đuaĭ laih, ƀă mơ̆ng anŏ čar anŏ pô kơ dŏ mơ̆ng anŏ anŭn. Kơ đuaĭ anŏ ƀă čar Bethlehem dih. Anai ngă lĕ, Yuđa run tui anŭn mơ̆. Anai ngă kuar Khua Yang Yêsu, pô anŭn yơh sĭ Yang Yêsu, pô anŭn yơh djai Yang Yêsu. Anai ƀuh anai ăt sĕ mơ̆. Pô hlơi hrơi tơl ƀu mơi anai, pô anŭn yơh msĭ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn msĭ. Ñu wĭt pơ dih, ñu brơi bruă anai ƀu hmâo, bruă anŭn ƀu ƀuh ôh, ñu ngă bruă tleh, bruă kăk ƀu hmâo. Ih ƀuh yơh, bruă anŭn ñu lĕ anŭn. Dua tlâo tơ anai, wĭt pơ dih ñu kĭ keh tơ arăng yơh. Leh kĭ keh tơ arăng ñu, anŭn arăng lĕ ñu mơ̆ yơh. Leh ñu mơ̆ anai ñu, ñu nao yơh, ñu krăp ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla yơh. Ñu, ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi soh, ñu brơi brơi anai. Ƀôn sang ƀu hmâo jơnum anai dih anŭn. Ñu lĕ brơi anai, ƀôn sang ană pơhmam dih, ñu lĕ brơi anai. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ ƀuh abih yơh, hơdră ñu ngă, bruă ñu nao. Mơ̆ kơ thâo yơh, tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mơthơr, mơ̆ kơ mơtiah, brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta. Mơ̆ kơ lĕ anai, yơh lĕ čang tlaih čan mơ̆ kơ ôh, čang hơdip čan mơ̆ kơ ôh, hơdip čan mơ̆ kơ đăm djă, lŏn ala ta đưm anŭn. Lu abih bang met hŏ kơ mơtuan đaŏ tŭ, đaŏ tŭ. Ta jing sa ană Đêga, ană Jrai ƀai ta. Yuan trŭn anŭn nao pơrai ta, Yuan djai ta. Yuan nao anŭn pơrai, nao sĭ ta, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan nao kah ană, ih ƀuh ñu lĕ. Ñu lĕ tui, ñu lĕ kơ mơi kơ. Đêga chống nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh ƀôn sang ta lĕ chống nhà nước tơm. Ih mĭn kơsem lĕ. Anŭn ană Đêga mơ̆. Hơbĭn ană Đêga tŭ ƀơi Hà Nội dih nao chống ñu. Hơbĭn ană Đêga mơi ñu. Hơbĭn ană Đêga nao pơsă ñu, nao pơrai ñu, nao prŏng ñu. Ih ƀuh yơh. Ñu mă krư̆ lu ayŏng adơi met wa khua mơtuan ta. Ñu dŏ ƀơi lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Ñu kơ xâm lược xâm lăng. Ñu kơ tham ô tham nhũng ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu kơ giết người cướp của. Ih ƀuh ñu djai ƀing met wa ta, ñu mă lŏn ala ta. Ih ƀuh ñu djai ƀing ơi yă ta. Ñu mă hlŏm mơnơ̆ng čư̆ seng kreng tâo ta. Anŏ yom yom ta. Anai yă ba ƀah anŏ ih, ih ƀuh yơh. Ñu mă đa anŏ mah ta, đa anŏ, đa kim cương, đa mtâo, ta đu lum ta. Ñu sĭ čar anai, sĭ čar adih. Anai lĕ Yuan drŏng. Thun ƀai rai pă ƀing ih kăn thâo. Ñu pơdjai met wa ta ñu, arăng čang rŭ ih nua, Ơi Adai čang rŭ ih nua. Ih tlăng ih mơtên ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tui mơ̆ng anŭn anŏ hao mơ̆n anŏ thiệt hại lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Arăng čang rŭ ih nua, ñu ƀu thâo ƀuh ñu lĕ ƀu hmâo. Tui ñu lĕ anai ngă. Ñu lĕ đưm đă ră hlâo dih, ñu lĕ Mi đánh bom ñu lĕ. Chất độc da cam, phải bồi thường. Ih ƀuh kơ lĕ. Anai ăt msĕ mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang, ñu pơdjai čô, arăng djơ̆, djơ̆ arăng thâo abih. Tơdah ƀah ră, arăng pơdjai ƀơi mơnơ̆ng ta. Anŭn tơlơi ñu ngă ƀơi lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Anŭn thiệt. Čang kơ ƀôn sang thâo răng, thâo klă, thâo ƀuh. Anai đa lu ayŏng adơi đa met wa ñu lĕ. Hlơi nao rŭ brơi nua ta pô. Ih ƀuh yơh. Tơlơi Yuan tơ đưm đă ră hlâo. Ñu lĕ Mi đánh bom ñu lĕ. Ñu lĕ chất độc da cam ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Hĭ anai anai yơh. Ñu pơdjai ta hăng jrao kun hơgŏm. Phă triệt sản ta. Ih ƀuh ană met wa khua mơtuan ta brơi ană Jrai ƀai ta ƀă ană kơčô. Ih ƀuh yơh. Kơčô dua. Đa lĕ. Lĕ ƀă ană kơčô dua nao pơ sang jrao ñu kăt sang ană. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ih lăng tui hrơi thun ƀai rai pă. Ơi Adai mơ̆ mơta ayŏng adơi ƀôn sang, Ơi Adai ƀu lui ôh, Ơi Adai ƀu war ôh. Abih bang ană mơnuih lŏn ala. Met wa ayŏng adơi ta pơ plơi ala lŏn tơpơngư dih. Ƀing ih lĕ ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang, Ơi Adai hmâo. Ih lĕ, ƀing ih ƀu tin Ơi Adai ôh, djŏp mơnơ̆ng ta tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa đaŏ Ơi Adai hŏ đu tui Yuan, hŏ mư̆ Yuan. Mư̆ Yuan čut, mư̆ Yuan čao. Hơi ngă kơ ayŏng adơi, ngă kơ plơi pla, hơi krê ƀôn sang. Hơi ƀơ̆ng prăk Yuan đuaĭ tui, lăng tui sem. Tĕ ƀâo tui djơ̆ sâo, ƀâo plăm ja prŏk anŭn. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ƀing ih ngă. Hơi hmư̆ djơ̆ asăp Yuan. Anai tơlơi tŭm đa ƀing ngă kơnuk kơna Yuan ăt sem mơ̆ brơi ƀing ih čih mơdơi. Ƀu djơ̆ sa čô jăn mơi ôh Yuan čang djai. Ƀing ih arăng pơdjai tơlơi gŏp ƀing ih thâo, ih mơnam ƀet, ih mơnam peng ñu. Ih huă asơi đuaĭ tui ñu. Yua arăng hrăp mă tĕ mă thâo hmâo. Đa mơ̆ mă, đa mơ̆ thâo hmâo. Đa lu mơ̆ tơlơi mơthưr mơ̆ mơdah đĭ anai. Ƀĕ, ƀing ih, ñu ngă mơ̆, ƀing ta ƀôn sang. Lu laih. Čăm ƀing ih pơthâo, ih lĕ đa ƀing. Ƀing ih lĕ ƀing đa nô ƀing đái đường. Đa lĕ ƀing nô ung thư. Nô ung thư ñu ta ƀôn sang. Kơ jing ih jrao ƀơ̆ng abih tai tơƀuh, pơruă pơkŏ tơlô, ƀơ̆ng abih drah, ƀơ̆ng mač ta. Tơlơi anŭn ñu ta ƀôn sang. Lơ̆m mông abih laih ñu ta ƀôn sang. Mông mông hrơi thun ƀai hrơi, mơ̆n thơ dơ̆ng krăp hrơi mông. Anŭn ƀuh tơlơi Yuan ngă kơ ană plơi pla ñu ƀôn sang ta. Ƀing ih kuai ñu, ƀing ih čôp ñu, gơ̆ hrơi nik kơ. Lĕ nik ayŏng adơi ta hmâo, anŭn kơsar ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang, thun sô keo, thun mrâo truh, abih bang ană plơi pla ñu ƀôn sang ta brơi ƀơ̆ng huă. Hmâo tơlơi ăt mơñai, hmâo tơlơi hơdip mơda, hmâo tơlơi thâo răng, thâo đuaĭ weh kơ tơlơi Yuan plư, kơkuh bơni lu hiam drơi jăn suaih pral. Pơdjai tơkŏ anai yơh hă? Yơh. Pơdjai tơkŏ anai hă? Yơh, yơh.